Эбээ, түптэмнии матабын да. Эбээттэн көҥүл ылан күөх унаар түптэ буруота сайылыгы тунаарта. Маны эрэ күүппүттүү сүөһү барахсан буруоҕа сырсар. Катя түптэли охсоот аны ынаҕар сүүрэр. Бу туустаах алааска сарсыардааҥы ыам. Ыы олорор ынаҕым аата бастыҥай, үүтэ элбэх. Хаһаайыстыбаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ 15 ынахтан уона ыанар, өссө да төрүү иликтэр сүөһүлэр күөххэ үктэнэн үрүҥ илгэ дьэ үрүлүйэн эрэр. Үүт былаана ааспыт сылтан хаалсыбат хата сыана үрдээн хас биирдии лиитирэ суокка-чуокка сылдьар. 14 тоннаны дуогабардаһан олоробут. Тонтукпутун былырыын эмиэ 13 тоннаны ыйабытым, онон быйыл да ыырым буолуо дии. Бу күннэргэ үүппүн туттарыахтаахпын от. Дьарыга суох диэн манна ким да суох, онон кыра киһиэхэ Аляҕа эмиэ тиксэр, ньирэйдэри буостуктаһар. Аля, сайылыкка сылдьар төһө үчүгэй? Эн тугун иһин сөбүлүүгүнүй сайылыгы? Хөтөлүүрбүн игин тыаҕа таххаммын онно маннык ньургуһуннарыйын көрө бөһөрүн. Быйыл республика үрдүнэн 400 сайылык баарыттан 264 сайылык үлэлиэҕэ. Кэнники сылларга ахсаан элбээн, үүт былаана туолуутугар сүрүн күүс буолар. Маны сэргэ үүт харчытын 60 бырыһыанын авансанан хаһаайыстыбалар ылан олороллор. Ханна баҕар буоларын курдук бүгүҥҥү күҥҥэ хаһаайыстыба биир сүрүн боппуруостаах быйыл үүнүү хайдах буолуой диэн. Ол эрэн бу бэйэтэ туспа техникалаах, сирдээх-уоттаах хаһаайыстыба буолан былаан туолуутугар эрэллээх холобур ааспыт сылга түөрт сүөһүнү аҕыһын тонна отунан этэҥҥэ кыстатан туораттылар. Туустаахтар киинтэн чугас буолан уоттаахтар, ол эрэн маннык дьол хаһаайыстыбаҕа барытыгар тиксибэт. Билигин сүөһү 45 бырыһыана сайылыкка тахсар. Кэккэ сылларга көрдөрүүнү алта уоҥҥа тиэрдэр сорук турар. Сайылыгы тутар буоллаххына электричество наада, оборудование наада, барытын суоттаан, расчеттаан мэччирэҥэ наада. Холобура, урут сэбиэскэй былаас саҕана баар сайылыктар мэччирэҥнэри билигин үксүлэрэ ходуһа буоланнар бу чааһынай дьоннорго бэриллибиттэр итиннэ эмиэ улахан проблема бар. Сайылыкка сарсыардааҥы ыам бүттэ, сүөһүлэр титиктэрин аны киэһэ аҕыс чааска булуохтара, өрүлүйэр, үүт кэмигэр бириэмэ чопчу тутуһуллар. Руслана Максимова, Илларион Федоров, Мэҥэ Хаҥалас улууһа, Вести.